Good! Ah! Panalo ni Andrew! Oy, grabe! Oy, grabe! Sino yun? Okay, yan mga idol, rebanse. Bansi ka. Game 2 nilang dalawa ni Andrew. Drew. Baka mamaya, umiyak ka na naman. Amis. Kondisyon ah. Nya, sa'yo Drew. Race to 6 lang yan, buddy ha. 6 lang ulit. Diskarte Drew, salaksak Drew. Walang siko. Banda, sablay. Tumira. Tapos, kumadro. Bang, sablay pa rin. Sabul. Bang, bang. 1-0, panis. 1 to 6 lang yan, ha. Tumira din. Sablay, tira, Drew. Ang gulang ni Agul. Wala ko, Drew. 2-0, panis. Okay, 2-0 na, Drew. Depensa, Drew. Wala, di talaga ubro si Agul, mga idol. Mahina. Tumira. Sablay, ko, Drew. Wala pa rin quadro. Wala. Masi 6-0 ata. Bang! 3-0. Depensa Drew. Ayun. Depensa. Good. 3-1. Agol. I score. Kapos! Good dyan! Good! Ay! 4-1! Bang! Tula, kakandola. Good daw, di ba? Good? Good. Good? Titi mo asin. Okay, 3-1. Not counted yun. Apply ko, Drew. Saksak, Drew. Foul. Bade, wala extend masyado ng siko ha. Walang extend masyado. Tumira. Wala, rebound. Tumira. Rebound, Drew. Kaya goal pa rin. Bang, 3-2. Nako. 3-2 na, 3-2. 3-2, nakakahabol na si Agul ha. Diskarte. Sablay, quadro. Good. Tumira. Wala pa rin, kuha. Rebound. Sablay, Drew, kuha. Uli. Bang, all 3. Nako. Kondisyon si Boss Agul ah. Kondisyon ka ngayon ah. Salaksak Drew para makiscore ka maayos. Tumira din. Bang! Shooter din talaga. Warning ha, 4-3. Good. Tumira. Kapos, quadro. Pak. Nice one. Oy, grabe. Sira yun oh. Panes, good. Wala namang tawag eh. Tawag yun. Wala. Traveling, labas. Anong traveling? Traveling, lakad. Anong lakad? Sakto lang yung tira niya. Lakad, traveling. Good, Drew, no, Drew. Good. Pesa, pati. Rebound, Drew. Ayan na, Drew.
Foul. Nako, tumira. Wala. Quadro. Bang. 5-4. Last warning. Diskarte. Salaksak. Diskarte. Uy, crossover. Pak. Good. Kuha, Drew. Oh. Ha? Tulak. Oh, tulak daw, tulak. Last warning. Good. Honestly lang, bagay. Di pa. Oh, rebound, Drew. Rebound. Oh, hindi. Kinukuha niya na yung bola. Hold sa kanya. Bade, foul. Good. Hands up. Yan. Hands up, kabilang kamay. Yan, ganyan lang. Walang aampas ha. Rebound, Drew. Talo ka. Dahil bola. Ayun na, tumira na. Tiro. Tuto. Punta ko tandaan. Bang! Olas. Naku, tatalo. Tira. Talaksak, Drew. Bag. Uy! Foul. Kaldagan na. Yari. Amin. Good yan, good. Foul. Foul. Balik. Good. Hindi ko na. Oh, last si Andrew, last. Uy, ulan. Oh, last. Lasak. Oh, last siya, grabe depensa. Oh. Tumira. Foul. Ay, na-foul na mo. Amin, good. Lagi pa. Foul. Oh, tira na, malayo na yan. Ang layo niya. Oh. Good. Huli. Oh. Good. Panalo ni Andrew. Ay, Jalbo. Bugay ka, tanga na. Tulak ko na nga. Walang tawag. Walang tawag.